Ani bihik bai tong kusang kerja, sa kusang kerja. Tangkai haing ka, Tangga ya bu ang sanya bini beka ang bai tong cuma liya bini beka ayang muyo ang bai kasih batang liya. Ang makita anam besar ini maya senang liya tu hamdan liya. Nona ba Na sile po joni po haimang. mutai ro to nang ko ni beri mutai ro nang te haing tong ha. Mata ya tanyang huni pot baca bisa zeka ka hagema. Nai de kaijak na hamjak de kaijak na ro. Hamjangan ngalai. Busu bosorong ka. Kaijak mani. Dia za atro kajo mani. 2018 busa rola ti romang ka. Masa. Busa masa. Ini ka tangkai nang amai khai nang ka. Bo no ko tong piang nai hai walai pelemang tong no ko mang thana ni para ang bai tong cuma ya ke Ka kene kene thilai chine ni nang wan so ka haida. bo sar bang tong me ka hanya ni wan so kata. Kobun celaro bai kono ama hai সম্পর্ক ro tong ama hero ti do saideman ti do tong. Bini je ko ke to tong pre amang sanya te bo bini je ko ke arja hamje ke tong mari ha ida tak ko Emne nang di purla kam ka mai na ama hai. Kobun bai tong maro. ubon bai bolte abo ang ba je an no ko khabar thagi ang to tong ma haju ma tong go jodi an no oni pring ka to an no khabar thagi jong hamu anon basai ne ko jong hamu Kan ka ang bono murmang tong ma le ang mai ro sa sane se boyang bare ron hoke no ko ma khari khai ne yo ka ang bono busum murbi tong mani ba ni je mang bai ai ko loi to ko mang ton ani in berin bung tamo. siti Itu jabor mana? In parambu paratamo. pondok motara Engka tabok tamong lagi sian nang am haji khairi kha.